محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم، أكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل ويسر لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مذاهب الصوفية في أهل اعتقادهم. Нилъеца цебесеб дарсада бицана Аллагьги рехсолел, Аллагьги вокьулев, Аллагьги лъалеб. Гьеб нух ккурал гӀадамазул, цинги гьеб нух кквезе кканани, авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннатги жодоца цӀикӀкӀун кколел, гьелда жодоца тӀадчӀейги гьабулел, гьеб нух бокьарав чи, гьеб нух кквезе бокьарав чи вугонани, гьезул нух лъачӀого, гьезул гӀамал лъачӀого, гьезда хадур ине бегьуларин абун, гьелъул хӀакъалъулъ нилъеца гъоркь дарсида бицана. Гьанже къасеб дарс буго, гьезул гӀакъидат кинаб букӀараб, гьезул Аллагьасде ракӀчӀей кинаб къагӀидалъ букӀараб. ГӀемер-гӀемераб буго течениеби гьаб русузабазда гьоркьоб, щибаб къукъаялъ ахӀула жал ритӀарал ругин абун. Цинги бищун нилъ нахърилълъине кколеб, агьлу суннат вал жамагӀатин абун къукъа буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул, гьесул букӀараб, цинги игӀтикъадалда, гьединго асхӀабзабазул букӀараб игӀтикъадалда жал нахъе рилълъарал, гьезулго гӀадаб игӀтикъад бугеб, гьезулго гӀадаб Аллагьасде иман лъейги, Аллагьасул сифатазде иман лъейги, гьединал бугеб халкъ ккола агьлу сунна вал жамагӀатин абун. Гьанже гьаз абулеб буго, أجمعوا, гьел киналго тӀаде рекъана, гьезул ижмагӀ лъугьана. Щибин абун ижмагӀ лъугьараб гьезул? على أن الله تعالى واحد, ТӀадегӀан Аллагь цо вугин абун. Аллагь цо вуго. Аллагьас щибин абулеб буго? بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. ТӀад щибниги кӀалъай гьечӀо Аллагь цо вукӀиналда. Гьанже Аллагь цо вугеб мехалдалъ, гъусул рукӀуна сифатал. Аллагьасул руго цӀаралги, Аллагьасул руго сифаталги. Кинав гъов вугев Аллагь? الله الصمد. Хадуб Аллагьас абулеб буго, ТӀадегӀан Аллагь вуго цо, кинав? Ас-Самад. Жив лъидениги хӀажалъуларев, кинабниги халкъ жинде хӀажалъулеб. ГӀадан букӀа, жундул рукӀа, малаикзаби рукӀа, цинги зоб-ракь букӀа, цинги хур-хер букӀа, гьединги хӀайван букӀа, батӀалъи гьечӀо, кинабниги жо Аллагьасде хӀажалъараб буго. Аллагь лъидениги хӀажалъарав гьечӀо. لم يلد ولم يولد. Живги лъицаниги гьавичӀев, жинцаги щивниги гьавичӀев. Ай, жиндир эбел-эменги гьечӀел, лъималги гьечӀел. ولم يكن له كفوا أحد. Гьев Аллагьасеги гьечӀеб щибниги релълъараб жо. Аллагьасда релълъараб щибниги гьечӀо. Бокьараб жо нилъеда бихьанани, Аллагьас релълъараб жо дайн гьадинаб жо бугин абун ракӀалде ккани, гьединаб жо Аллагь гьечӀо. Аллагь вуго гьелъул гӀаксалда, наоборот. Гьединлъидал гъусее сифатал чӀезарун руго Къуръаналда рехсарал, кинабниги, цинги 20 сифат буго. Гьел гурелги руго. А бищун, чара гьечӀого, щивав бусурманчияс лъазе кколеб 20 сифат буго. Нилъер дол мухтасаралдаги, нилъер цӀалул мехалъ тӀоцебесеб цӀалул тӀехь буго гӀелмуялъул мухтасар. Цинги доб мухтасаралда руго бищун чара гьечӀого лъазе кколел, бусурманчиясул, бусурманчи божизе кколел, гьес ракӀчӀезе кколеб Аллагьасде, кин Аллагьасде иман лъолеб, кин малаикзабазде иман лъолеб, кин Аллагьасул сифатазде иман лъолебали хӀакъалъулъ бицараб. Гьанирги гьоркьо-гьоркьо рехсолел руго. Цо часть рехсолеб буго гьаниб. Щиб абулеб бугеб? Аллагь вугила цо, гьев цо вукӀиналда гьезул ижмагӀ лъугьанила. لا شريك له, жиндие гӀахьалчи гьечӀев. واحد في صفاته، واحد في أفعاله، واحد في ذاته абун букӀуна. Аллагь цо вуго Живго вукӀиналъул рахъалъ Аллагь гӀадав щивниги гьечӀо. Аллагьасул цо буго, цо рукӀуна гьесул сифатал. Гьесул сифатал гӀадал лъилниги сифатал рукӀунаро. Цо сифатин абураб жоялъул магӀнаха, Аллагьасул ругел сифатазда релълъарал сифатал лъилниги рукӀунаро. Цинги Аллагьас гьабулеб гӀадаб гӀамалги лъилниги цогидасул гӀамалги букӀунаро. Аллагьасда бихьула, Аллагьас гӀадин лъиданиги бихьуларо. Аллагьасда рагӀула, Аллагьас гӀадин цогидасда рагӀуларо. Аллагьасда лъала, Аллагьасда кинабго лъала, кинабго лъалев щивниги чи вукӀунаро. Аллагьасул гӀадаб сифатал, Аллагьасул гӀадаб гӀелму, Аллагьасул гӀадаб хӀалкӀвелъи, Аллагьасул гӀадаб къудрат, цинги гъусул лъай, цинги гьеб гуреб хӀалкӀвелъиги лъилниги цогидазул гьечӀо. Гьелъ абуго: «Ла шарика лагьу», Аллагьасе гӀахьалчи гьечӀо. Гьев Аллагьасе гӀахьалчи вугин абурав щив чи вугонаниги, Аллагьас цӀунаги, гьев чи ккола цинги мушрикин абулаго. Цинги мушрикунал руго Аллагьасда цадахъ, Аллагьасе гӀахьалчи чӀезавулеб. БукӀа гъоб бакъ гӀадаб, букӀа моцӀ гӀадаб, букӀа цоги инсан гӀадаб, букӀа цоги-цогидал батӀи-батӀиял жал, гьединал жал чӀезарунани, гьеб жо ккола ширк. Ширкалъул мунагь Аллагьас чуруларо, бокьараб кӀудияб мунагьалъул. КӀудияб мунагь гьабурав чиясул гьеб мунагь Аллагьас чурула, амма ширкалъул мунагь гьабурав чиясул Аллагьас мунагь чуруларо. Цинги. Гьесие гӀахьалчи гьечӀила. Ва ла назира лагьу, гьесда релълъарав чиги гьечӀила. Щивниги гьесда гьев гӀадав щивниги чи гьечӀила. Гьединав Аллагь, цоги Аллагь гьечӀо, цо Аллагь вуго. Ва ла дидда лагьу, гьесда данде чӀолев, цинги гьесго гӀадал гӀамал гьабулев цогидавги гьечӀо. Ва ла шибгьа лагьу, гьесда релълъенлъи гьабулев щивниги чи гьечӀо. Цо дагьаб гӀаги релълъенлъи Аллагьасда гьабулев щивниги гьечӀо. Ва гьува мавсуфун бима васафа бигьи нафсагьу. Гьесие, гьев Аллагьасул жиндие сифат гьабурав вуго, жинцаго жиндие сифат гьабурав гӀадин. Аллагь сифат гьабулев вуго Ас-СамигӀ, Ал-Басир, Ал-Къадир, Ал-ГӀалим, хӀалкӀолъи бугев, бихьулев, рагӀулев, Къадирун гӀала кулли шай, кинабниги жо жиндир хӀалкӀолъи бугев, Ал-ХӀайю, жив чӀагояв. Цинги, гьале гьагъадинан жиндие сифатал гьарун ругила, жинцаго кинаб сифатал Аллагьас жинца жиндие гьарун ратаниги, гьел сифатал нилъецаги гъосие чӀезаризе ккола. Мусамма бима самма бигьи нафсагьу. Цинги Аллагьасул руго Асмауллагьул ХӀусна. Аллагьасул цӀарал, Аллагьас жинцаго рицаралги, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас рицарал гурел батӀидал цӀарал Аллагьасе гӀунтӀизаризе бегьуларо. БичӀчӀана гури. Аллагьасул Асмауллагьул ХӀусна руго мавкъуфиял жал. Мавкъуфиял жал щал ругел? Къуръаналдаги хӀадисалдаги бараб. Къуръан хӀадисалда рехсон батани, Аллагьасул гьадинал цӀарал ругин абун. Гьел цӀарал нилъеца ругин абун гьедар чӀезе нилъер ккола. ГьечӀого вахъун цо пуланав бокьарав чияс, гӀалимчи вукӀа, цогидав чи вукӀа, Аллагь гьадин вугин абун гъуса Аллагьасе цоги цӀар кьезе лъугьанани, гъусасан гъоб къабул гьабуларо. Гьединаб цӀар бугин абун, гьелтӀа божизеги бегьуларо. Лайса биджисмин, Аллагь черх бугев гьечӀо. Нилъер черх бугоха. Аллагь черх бугев гьечӀо. Черх буго сифатул инсан, инсанасул сифат кколаго, качество буго инсанасул. Черх. Черхалде бакӀ къваригӀунелъул. Вот бакӀ босула. БичӀчӀана гури. Нилъер черх буго, нилъеца бакӀ босула. Нилъер буго цо чӀезабураб бакӀ. Определённый бакӀ буго, нилъер гӀолеб. Кьарияс кӀудияб бакӀ босула, хӀалакъас гьитӀинаб бакӀ босула. Цинги вилълъуни хьвадулеб, гьединаб вагъа-ва шарди букӀун инсанасул. Гьединаб жо букӀунаро Аллагьасе. Щайго букӀунар, щайгурелъул Аллагьас абулеб буго: «Лайса камислигьи шайъун». Аллагьасда релълъараб гьечӀо щибниги жо. Гьанже дуца черх бугин абунанани, черх инсанасул сифатги батанани, дуца релълъенлъи гьабулеб бугури Аллагьасда, цо инсан. Аллагьас жинцаго абулеб буго, жинда релълъараб щибниги гьечӀо. Щибниги жо жинда релълъараб гьечӀо. А дуца черх бугин абунани, значит, черх кколаха мин цинги гӀаламатил инсан. Инсанасул гӀаламаталъул ккола, признак буго инсанасул, инсан вукӀиналъул признак буго гъосул черх букӀин. Черхалъ бакӀ ккола. БакӀги бижилалде, заманги бижилалде, гьаб махлукъатги бижилалде цеве Аллагь вукӀана. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гьикъун буго, Аллагь кида вукӀаравин абун. Аллагь цевегосе вукӀанин абун буго, гьев вукӀадухъ гьабсагӀаги вугин абун буго, гьединав вукӀине вугин. БичӀчӀана гури. Дов мехалъ вукӀарав, гьанже хисарав, гьанже вугев хадуб хисулев вукӀунаро. لا يغيره الأزمان، لا يغيره الزمان، ولا يتغير عليه الأزمان. Заманаби рачӀун абун, заманабиха жиндиеги хисуларев, заманабаца жибги хисизавуларев. Гьедин мухда мухтасаралда. Гьелъул магӀна щиб кколеб? Рии, кьин, их, цинги гьединаб жоялъ Аллагь хисизавуларо. Ну, нилъ хисизарулаха. Рии бачӀараб мехалъ батӀайсахъ рукӀуна, гӀазу бараб мехалъ батӀайсахъ рукӀуна, цӀад бараб мехалъ батӀайсахъ рукӀуна, батӀи-батӀи лъугьун нилъее, нилъ гъолъ хисизарула. Нилъее гъобги хисардула. Гьединго заманабацаги Аллагь хисизавуларо. Ай, гӀемерал сонал тӀаде унин абун, херлъи бахӀарлъи Аллагьасе букӀунаро, херлъиги бахӀарлъиги буго нилъее букӀунеб жо. Нилъер гьединаб иман букӀине ккола щулатаб. Бищун кӀудияб къваригӀараб жо буго иман. 13 соналъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам вукӀана Маккаялда, кинабниги жо гьеб иман щубал гьавулев вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Мадиналда вачӀун хадуб гьеб мехалъ байбихьана гӀемерал хӀукмаби. ШаргӀалъул хӀукмаби рещтӀана Мадинаялда. Гьагъа Маккаялда вугебщинаб заман аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, букӀана иман щула гьабулеб бусурбабазул рекӀелъ, асхӀабзабазул рекӀелъ. Щайгурелъул гъоло рукӀана гӀемераб хъанчи лагълъи гьабулеб халкъ. Цояс жинцаго бахъулеб букӀуна сурат, гьагъалил гъо жиндир Аллагьин абулеб букӀун гъос. Цогидас гьабулеб букӀуна цӀулал цо жинда инсанасул гӀадаб сурат, гъо цадахъ босулеб букӀуна алъ цӀунулила жо. Цояс ганчӀил гьабулеб букӀуна. Цояс чамасдакӀалъул гьабулеб букӀуна сурат. Цинги гьалела жо абугила жиндир Аллагьин абун. Вакъараб мехалъ кваналиги букӀуна чамасдакӀ. Гьедин гъоб цӀулгиха, жиндир Аллагь вугин чӀолев вукӀуна гъов, гьанже кванай жо гьабизе цӀул хӀажалъараб мехалъ цӀа бакизе, гьеб мехалъ цӀа бакулеб букӀуна. Гьагъадин. Гьединго цо асхӀабас абула цогидал асхӀабасда: «Дуца щайила иман лъолареб? Гьаб хъанчи лагъ дуцаго дурго квералъ гьабураб жо бугила гьаб. Я кӀалъанани рагӀулареб, я хутӀ кӀал жубанани щиб жо абулареб, я мал кьабуни жо гьабулареб. Гьаб ганчӀи кинила дуца цинги лагълъи гьабулеб?» Щиб абун гъосие ботӀролъи жо унеб букӀунаро. Гьанже гьагъадин кӀалъалебалда гьоркьоб, цинги бачӀун цо гьитӀинаб хӀайваналъ лъутӀи тӀадеги бахун, лъутӀи битӀун бетӀера тӀадеги бахун, лъуба лъутӀи кӀущула лъо. Гьеб мехалъ гъов, ав асхӀабги гъов капур вугелъул, гъолъе лагълъи гьабичӀин жиндир Аллагьин чӀаро. Гьеб мехалъ ас абула гъосда, ва жиндирго жаваб кьезе кӀоларо чияс Аллагь вукӀин абула гъос. Гьагъа бакӀалда вагьула гъов. Жиндирго жаваб кьезе кӀолеб гьечӀо. ТӀаде кӀущуравги толев вуго, хъат баравги толев вуго, мал баравги толев вуго. Ва киб буго гъосул хӀалкӀолъи, киб буго гъосул лъайги, киб буго гъосул дожоги. Гьедин жо букӀунарелъул. Гьединал нилъее Аллагьас кьун буго гӀакълу, разум буго нилъер. Гьаб гӀакълу хӀалтӀизабизе ккола. Ярхамукаллагь. Нилъеда гӀакълуялдалъун лъала Аллагьу гӀазза ва жалла. نعم. ليس بجسم, Аллагьасул черх гьечӀо. فإن الجسم, щай гъоб, гъосул черх гьечӀеб. Щай гурелъул, гьеб черхин абураб бугила, ما كان مؤلفا. БатӀи-батӀи жоса данде гьабураб жо бугила гъоб. Гьаб черх буго нилъер. Сундас данде гьабун буго гьаб? БетӀерги буго нилъер, кверал руго, килщал руго, малъал руго, тӀом буго, рас буго. Чан жо буго нилъер, цаби руго, берал, гӀундул, гӀемераб жосан данде гьабун буго нилъ гьаб. Нилъ данде гьарун руго 33 къоялда, 33 къого суставалдаса данде гьабураб черх буго нилъер. Нилъер кинаб черхалъул буго 360 сустав. Гьелдасан данде гьарун руго нилъ. Гьанже, والمؤلف, гъоб данде гьабураб жоги, гьадин, нилъер черх щиб бугеб? محتاج إلى مؤلف, гъоб данде гьабулесде хӀажат гьараб бугила гъоб. Значит, аб лъица данде гьабураб? Цо чи вукӀине ккелащ аб данде гьабурав? Значит, гъоб данде гьабурав гъов вуго Аллагьу гӀазза ва жалла. Жибго черх кколаро. БичӀчӀана гуро. Аллагьас, Аллагь вижайин абураб жо букӀунаро. Значит, гъов вижеда хӀажатлъарав ватани, гъов Аллагь кколаро. Дица нужеда цо дагьаб, нужеда бичӀчӀида дагьаб къокъ къагӀида бицун бугоха, гьаб гӀакъидат гӀелму буго кудаказда гъваридаб, цинги гӀемераб суалал тӀад рачӀунеб, гьеб мехалдалъ гӀемераб, чамалиго дарсалги, чамалиго дужоги гъваридаб гӀелмуги буго жо буго, жиго нилъеда лъазе къваригӀун цо бищун дагьаб гӀаги. Бокьарав цо капурчияс цо суал гьикъанани, гъусул кӀал чӀезабизе кӀолеб гӀакъидат букӀине ккола нилъер. Гъос абунани, Аллагь вугищин абун дуда, дус абулеб вугин абун. Вугев ватанани, чӀезабеинха дие, докажин абуни, щиб дус абилеб мех? Ещё не изучали абулеб, гурищха? Жеги лъазабун гьечӀин абун. Гьедин бегьуларелъул. Ва гӀемераб жо къваригӀунаро Аллагь вукӀин лъаялъе. Гьаб дунял бугин лъед Аллагь вукӀин лъаялъе. Мисал. Гьаб сагӀаталъ жан дун гьаб бакӀалда вуго. Дун гьанив кив, кина ккара гьанив? ГьечӀеб вас ваккун вачӀарав гьанив? ВайинчӀо, дун вилълъун вачӀана, дувасан вилълъун вачӀана дун. Гьаб тӀехь гьанив кина ккараб? Дица лъид гьаб тӀехь босараб? Гьаб дихъе кина ккараб? Дица тукатӀаса босана. ТукатӀе кисан ккара гьаб? Дуба типографияса бачӀана гьаб босун. Дуба кьабун. Типография кьабизе ккани, гьал хӀарпал хъварав чи щив? Цо пуланав гӀалимчи. Значит, гьаб жо бачӀине кканани, цо чи вукӀине ккеларищ гьаб жо гьабурав? Гьедигун нилъеда бихьулеб гьаб кинабниги дунял. Гьаб дунял бихьулеб буго нилъеда бакъ, бихьулеб буго моцӀ. Жинди-жиндир заманалда гьаб синкун-синкунда цебе нахъе унеб буго. Гьанже уже сордо кӀодолъулеб буго, къо гьитӀинлъулеб буго. Риидал къо кӀудияб букӀуна, сордо гьитӀинаб букӀуна. Гъоб лъица гьарулев гьагъадин? Гъолда хадуб чӀарав чи щив вугев? Цо бакъ моцӀалде хьвадизабулев щив вугев? Цо гвангъизабулев щив вугев? Бакъ кинаб лъодинаб гвангъараб, моцӀ кинаб лъодинаб цо дагьаб загӀипаб? Цо цӀваби кинал, цо ражани ругелщинал? Гьал гӀорал балагье мун, гьаб бугощинал гӀорал, Дагъистаналъ гъоркьунщинал гӀорал балагье, гьал кире чвахулел ругел? Каспийский море чвахулел гьечӀищ? Каспийский море, доб море гуроха доб, доб буго озероин абулеб тӀе. Озеро щиб жо кколеб? Океаназе нух гьечӀеб бакӀ. Нилъер Каспийский морялъа кинниги океанадухъ нух гьечӀо, жибго жинтӀу чӀараб бакӀ буго доб. Дол тӀе морин абуна доб кӀудияб букӀиналъ, гъодинаб букӀиналъ. Гьадаб Волга гӀорги гьаниб чвахула. Ва Астраханас гъоркь гьадин бачӀин буго, тӀубар Волга гӀор чвахул бакӀ буго Каспийский море. Щайха дол цӀулареб? Нилъ чедезе ун гьагъа морялъул рагӀалде. Чамалиго сон буго, цого бакӀал чӀун букӀунлъи. Наоборот, гъоб къуни букӀун гъоб. Киб чвахули буго гъоб? Ну, хӀисаб гьабеха. Гьаб нилъ кӀалъалего гьаракь. Гьаб гьаракь киса бачӀунеб? Киб буго гьаракь? Гьадинаса операция муссуна, нилъеда бихьулищ гьаб гьаракь? Бихьуларо. Цинги гьаб канлъи буго, канлъи кинаб бихьулеб буго нилъеда? Дида мун ватӀа гьаве лъала, кинав чи нилъеда ватӀа гьаве лъала, гъоб кина лъали гъоб? ВихьичӀо нилъеда гьаракь рагӀун нилъеца абу: «Гьале МухӀаммад, дуле ГӀали, дуле ГӀумар». Сундалъун батӀа бахъи лъалеб? Гьаракьалдалъун. Нилъеца лъазабул Къуръан, гъоб киб чӀолеб? Киб букӀун гъолъул бакӀ киб бугеб? Гьаб нилъер тӀом балагье мун. Гьанисан гьаб бакӀ бухӀани, гьаб бакӀ чӀола бухӀара гӀадин, гьаниб букӀуна гьалъул шрам хутӀула. Гьаб жаниса рахъ бухӀана, гьаниб шрам хутӀуларо. БичӀчӀана гури. Гьаб рас, нилъер халалъула гьаб рас. Гьаб берал кьунсрул дуца гьадина кӀванани, цӀидаса рижула, тӀокӀо кӀудия рижуларо, абща бижуларо. Гьаб щай нилъер гьабал рас буго, щивав чияс рас буго. ГьитӀинаб рас букӀун гьаниб. Гьаб щай кӀодолъулареб, гьаб ботӀрол рас щай кӀодолъул дур? БатӀалъи щиб, какая разница, гьалдаги, гьалдаги, цо черхалда буго жо. Гьаб мегеж нилъер халалъула, Гьаб берзул тӀахал. Гьал. Гьал рукӀин гьитӀина жару, гӀисина жару. Аб щай халалъул, ал халалъул рукӀан щибда букӀин нилъер. Алъиги прическа биз ккеланха. Ну, гъудин лъида гъоб бугеб, хӀисаб букӀин ккол, пикру гьабиз ккол нилъеца. Гъудина нилъер инсан, нилъер Къуръаналдаги буго, нужерго чурхдуда жанибищила нужеда бихьулареб, щиб жо бихьулареб? Аллагь цо вукӀинищила лъалареб, нужер черхалъухъ балагьун. Ва дов цо агӀрабиясда гьикъун буго, Аллагь цо вукӀиналъе далил лъалищин абун. Обычный бедуинха. КӀудияб гӀелмуги лъайги гьечӀев чи. Гъос абун буго, гӀажаибаб жо бугила. Эб кӀудияб жойищила къваригӀула Аллагь цо вукӀин лъаялъе далил. Нужее гӀоларищила далиллъун, свидетельлъун гӀоларищила, гьаб нухтӀас балагьараб мехалъ лъалкӀ, хӀетӀе чӀараб след. Гьагъалъухъ балагьараб мехалъ дуда лъалила гьаниса кинаб хӀайван арабали. Катил букӀуна гьитӀинаб след букӀунари. Гьвеялъул букӀуна кӀудияб, вараниялъул букӀуна кӀудияб, хӀамил букӀуна гьитӀинаб, чодул букӀуна кӀудияб. Гьаб чоги цогидаб хӀайван батӀа гьаби лъалев чиясда хӀур бугеб бакӀалдаса гӀебе тӀасан гьадинас ун бихьанани, гьагъалъухъ балагьун дус абула гьаниса ун бугила, гьаб бугила гьаб инсанасул лъалкӀ, гьаб бугила гъалбацӀалъул, гьаб бугила пилалъул, гьаб бугила хӀайваналъул, гьаб бугила цинги кетуялъул. Дуда бихьичӀелъул, кедуги бихьичӀо, хӀайван, дуда щинги бихьичӀо. Дуца щай гьагъаб жо абураб? Щайгурелъул гьаб гьагъалъухъ балагьун абуна. Им гъос абулеб буго, кинабниги следалъ нилъ ахӀулила, нилъ рачунила, гьале гьадинаб жо бугин, гьаб жо анина абиялде. Гьаб нужеда цере ругел гьал мугӀрулги, гьал нужеда цере ругел щобалги, хьвадилел ругел гьал киналго, цинги чвахулел ругел гӀоралги, гьаб кинаб руго жойила, неужели нужеда бицунеб гьечӀеб гьаб бижарав цо чи вукӀин? Жибго жиндасаго жо кинаб букӀун? ГӀурусаца абула гъобила, жибго сама себе бижун бугил аб дуйнал. Кина сама себе бижулеб жо? ГьабсагӀат нужер лъимер бугел лъилниги? Жо, у вас ребёнок бугищ нужер? Нужер, у вас есть ребёнок? Почему? А? Киб буго, щай гьечӀого? Вопрос обычный, вопрос. Ко всем. Есть, Хабиб, ребёнок есть у тебя? Есть? Нету. Почему нету? Жены нету, видишь, он, жены нету. А, ну, ты сам себе вот так появился? Нет. Откуда появился? Через родителей. Ну, значит, кто-то есть. Вот это дунял, гьаб кинаб, гьаб дуйналха. Гьаб кинабниги бугищинаб жо. Гьадин эхеде кӀанцӀунищ гьаб мегӀерги бачӀараб, чвахун гьечӀеб бакӀалъа гьадинаб гъоб гьабураб цо чи гьечӀого жо букӀунаро. Гьаб дица бицунеб дарс. Дун гьабаалде гьечӀебаз ваккун чи вачӀунарелъул. Гьедин гьедал дов агӀрабияс амуго гӀемераб жо къваригӀунаро Аллагь цо вукӀин лъаялъе, гьал мугӀрузул щобазухъ балагьанани гӀола. Гъолъ бицуна, цинги Аллагь цо вукӀин. ولا يحيط به الأفكار. Гьанже Аллагь, аварагас хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца пикру гьабейила Аллагьас бижараб жоялъухъ. Бижараб жо. Бижараб щиб бугеб? МугӀрузухъ, щобазухъ, инсанасухъ. Нужеца бихьулищинаб жо пикру гьабейила. Амма нужеца пикру гьабугила живго Аллагьасухъ. Гъов кинаде вижана, кинаде вукӀана, щибдейин абун. Гьедин гьабизе бегьуларо. Нилъеца гьабизе ккола, цинги нилъеда лъалеб буго гьаб дуйнал щибниги гьечӀеб жо букӀунареблъи. Инсанги щибниги гьечӀеб вижулареблъи. Значит, цо вуго гьагъаб жо бижизабулев, гьаб билълъинабулев, хьвадизабулев вуго. Значит, гьев вуго нилъеца абулев Аллагь. А руго абулел гӀадаб гьеб тӀабигӀат бугила, природа бугила. Нилъеца природайин абулароха. Нилъеца абула Аллагьу гӀазза ва жалла, Создатель. А природин абурав чи капурчи ккола. Ва Аллагь гурелъул вугев. А Аллагьин абурав чи бусурбанчи вукӀуна. Гьеб буго бусурбанлъиялдаги капурзаб гьоркьоб бугеб батӀалъи. Гьаб кинабго жо бижарав, гьесда цӀар, гьев хӀалтӀулев бугевги, гьев бажариб бугевги, лъалев вукӀин кинабго сифатал ханлъи затго ричине ругъал, иншаллагь рахман. Гьев ккола Аллагьу гӀазза ва жалла. А гъол капурзабацаги абула, гьаб бижунила, значит, тӀабигӀаталъ бижун бугила, природалъ бижун бугила гъоб. Природин абуларо, природин абизеги бигьуларо. Гьагъадин пикру гьабун, гьаб пикру хадуб гъоларев вуго Аллагь, лъираб хадуб гӀунтӀуларо, гӀакълу хадуб гъоларо. КигӀан дуца хӀаракат бахъаниги, дур гӀакълу хадуб гъоларо. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, шайтӀан бачӀунила инсанасул ботӀролъ, гъолъ абула, гьаб лъица бижарабин абун. Аллагьасин абуйла гъос. Гьабасул лъицаха бижарабин абулила. Аллагьасин абуйла гъос. Гьабасул кина лъицаха бижарабин абуйла. Эмахъ Аллагьасин абуйла. Гьебмахъ лъугьунила гъоб инсан къосинавизе, гьебмахъ абулеб гъоб, Аллагь лъицинха вижарун гьикъуйла гъолъ. Гьебмахъ авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьагъадина абунанани, нужеца абила, «Къул гьуваллагьу ахӀад, Аллагьу самад». БичӀчӀана гури. Щив Аллагь вугев? Аллагьу ахӀад, цо вуго. Аллагьу самад, кинабниги халкъ жинде хӀажалъулеб, жив лъидениги хӀажалъуларев вуго. Лам ялид ва лам юлад. Живги вижичӀев лъидасаниги, жинцаги вижичӀев, а жиндир эбел-эменги гьечӀел, жиндир хъизан-лъимал гьелги гьечӀел. Ва лам якун лагьу куфуван ахӀад, жинда релълъараб щибниги жо гьечӀеб. Ису гьакъда чӀезе кколаго. Гьагъалда чӀечӀунани, дуве кӀванцӀа гьаникӀ ваджу, Аллагьас цӀунаги къосиназе рес букӀуна. Гьелъ шайтӀан нахъ рилълъине бегьуларо. ШайтӀан буго цӀакъ загӀипаб жо. Нугъолъ нилъ ккуккулаха. Гъолъ ккуккине нилъ чӀезе бегьуларо. Ла ва ла юхӀитӀу бигьил афкар ва ла юдрикугьул абсар. КигӀан гьадинан гьаб балагьун берал хадур гӀунтӀу, берал нахъ гӀунтӀуларо Аллагьасда, пикру гьабун, гӀакълуги нахъ гӀунтӀуларо Аллагьасда. Ва куллу шайин гӀиндагьу бимикъдар. Кинабниги жо жиндие къадар чӀезару жо Аллагьас. Аллагьас гӀаскӀу кинабниги жо жиндие заман чӀараб, къадар чӀезабураб. Инсанас бихьизабун буго определённый заман, цогидас бихьизабун буго гъоб заманда жаниб, щиб букӀинбал бихьизабун буго, кинан букӀинбал бихьизабун буго, кинабго жо къадар буголъи, чӀезабураб гӀурхъи буго. Щибниги цебе кколареб, цебе нахъе кколареб. Гьаб нилъер тӀад бачӀунеб хвел, гьаб дуйнал данде лъугьаниги гьеб хвел нилъедасан нахъе чӀвалел кӀолщинав вукӀунаро. Нилъеда холев чи бихьула. Нилъеда гаргадил руго холо гъов чи. Кина гьагъав холев? ХӀисаб гьабеха. Кина гьагъав холев? Кина гъосул рухӀ нахъе босулеб? Дуда гаргадил рукӀун гъос, масалан, кӀалцӀола гъосул, всё, ракӀги цӀолъулаан гъосул. Гьаб ракӀ кина хӀалтӀулеб? ХӀисаб гьабеха, нилъер чорхолъ би хӀалтӀулеб букӀун. Би букӀун кидаго хӀалтӀулеб. РакӀги хӀалтӀулеб букӀуна. А лъица хӀалтӀизабулеб буго дур ракӀ? ХӀисаб гьабеха, лъица гъоб хӀалтӀизабулеб бугеб? Жибго жинцаго хӀалтӀизабулеб бугеб? Чан соналъ хӀалтӀулеб бугеб? Цинги гӀемераб жо буго, гьаб ботӀролъ жан бугеб чиналъ балагьи бун. Гьанже цо чияс абунани, жо вихьарав гурев чиясда буржуларин абун, Аллагьги вихьулев чӀила дуниялалда. Божулев ватичӀунани, дуда абилаха, гьав чи чӀагояв чи вугищин абун. Дуца абилаха вугин абун. Дица абулеб гьечӀин абулеб буго дуда. Гьанже мисалалъе МухӀаммад вугали, гьав чӀагояв чи вугищ гьав? ЧӀагояв чи вугищ МухӀаммад мун? Вуго. Дица абуна дун мун гьечӀин абун. Дуца кин доказать гьабил дие чӀагояв вукӀин? Дица абуго хварав чи вугин абун. Гъос абулеб чӀаго вугин, дица абуго, ну, хварав чи вугин абун. Ну, доказать гьабеха дие. Гьав чӀаго вукӀин ккан щиб букӀине кколеб? Гьасул чорхолъ щиб букӀине кколеб? ЧӀаго чияс чорхолъ щиб букӀунеб? РухӀ букӀунарищ? РухӀ. БукӀунаш рухӀ? БукӀуна. Гъоб рухӀ киб букӀунеб жо гъоб? Дица абу, дур рухӀ бугищ чорхолъ? Буго. Киб бугеб рухӀ? Бихьизе беха дида. Дида бихьизе беха. Бокьарав чи вуго, дирги буго чорхолъ рухӀ. Дица абу рухӀ бугин абун. Киб бугеб гъоб рухӀ? Бихьизе беха. КӀолищ нилъеда бихьизе без, жибго рухӀ щиб жо гьадин, гьадин цебелъун гьадин гьаб стакан гӀади бихьизе без кӀолищ гъоб? КӀоларо. Щибха гъолъул буго признак дир рухӀ букӀиналъул? Гьале дун вагъардилев вуго. Дун кӀалъалев вуго, дун вилълъунев вуго. Гьагъали гъолъул гӀаламат, признак, бичӀчӀана гури. КӀолищ дуда гъоб рухӀ бихьизабизе? Жибго рухӀ бихьизе кӀолищ? КӀоларо. Ва рухӀцин бихьизабизе кӀоларо дуда. Цинги, дуца абулеб жо бихьаниго божулайин абун. Эмма дица абулеб дунги божулайин дур рухӀ бугин абун. Дида гӀаламат бихьулеб бугелъул. Значит, бихьуларо жо божулайин абизе ккананани, гьаб дуда цебе бугищ гьаб киналги махлукъат? Доб рухӀ нилъер чорхолъ букӀиналъе признак нилъ рагъардулел руги гӀадин, Аллагь вукӀиналъе дел гьаб нилъер бихьулебщинаб кинабго жо буго. Цоги атеист вукӀун вуго, жугьин Аллагьасда божуларин абухъ. Щай божуларин абун буго, вихьуличӀин абун буго. Ас абун буго, вихьулесдагун мун божуларищин абун буго, божуларин абун, бихьизе ккурин жинда. Хорошо, босун буго гьадинаб стакан, лъун буго стол тӀад, босун буго чакар. Сахар. Бан буго, гъосда абун буго чакар, гьаб бихьулищин абун буго гъосда. Гьаб чакар бугищ? Бугин абун буго гъос. Хорошо, бихьул бугищ? Бихьун гьадин. Бан буго гьаниб лъадада жаниб. Гьаб лъим лъида бугеб гьаб? Багъарун буго, багъарун буго, багъарун буго. Ас абун буго гъосда, гьаниб жаниб чакар бугищин абун буго гъос, бугин абун буго гъос. Ну, уверен бугищин абун, бугин абун буго. Клясться гьабизе кӀолищ? КӀолин абун, бугин гьедин абун буго. Батанани бихьизабейин абун буго. Ну, докажи, бихьизабе гъо. Лъида кӀол гьаб жаниб, соль аниги, сахар аниги, гьаб бихьараб мехалдалъ, гъобго жо лъим лъида абугеб, эде чай. Кин гъос бихьизабилеб? Ну гъосо стопроцентно лъалеб буго гъоба чакар букӀин. Гъоб чакар букӀин кина лъалеб? КӀалди босар, вкус. Гьаб жо гьеэна букӀинги, гьаб цӀекӀа букӀинги, нилъеда лъала кӀалди лъим босараб мехалъ. Имахъ чувствовать гьабун нилъеда. Гьагъали гъоб признак. Нилъеда лъала Аллагь чӀаго вукӀин сундалъун. Гьале нилъеда бихьулищин ва тӀоритӀил гьарула Аллагь вукӀин. Щай? Аллагьас гьалабса гьури бахъунеб буго. Гьури бахъан цӀад бала, гьури бахъан лъоб гъугъадула зоб, речӀчӀула пири. Гъо киса речӀчӀулеб жо гъоб? Цо дагьабниги зоб гъугъанани, гьудул къватӀир ругещинилъи жанир рокъор лъутулин нилъ. Цинги цӀад балмах цӀадухъ чӀез кӀолареб, цо дагьаб лъар щван, лъараца росун уне, до тӀамах гӀадин. Гьебмехалдалъ, кутакалъ чи гӀадин вукӀун Аллагьасде дагӀба балев Аллагь гьечӀинеги абун. ГьечӀо ватан Аллагь къезе веха, кӀолеб батанани. 39-ялде температура баханани гӀебеде лъола нилъ. Рагъари нилъеда кӀоларо, бетӀер кодоб босуларо. Цинги букӀунарищ гьединаб жо? БукӀуна гури. Щайха гъоб нилъер гъоб загӀиплъи киб бугеб? ГьабсагӀат буго нилъер къуват. Гъоб унтин абураб жо боржулищ нуж? Вот болезньха, что есть. Боржулищ нуж гьагъатӀа бугин абун? Бугищ унтин абураб жо? Буго. Сахлъин абураб жо бугищ? Буго, здоровье бугоха. Киб бугеха гъо? Бихьизабе. Где бихьизабеха гъо? Где болезнь, где вот здоровье? Если есть. Бихьизабеха гъо. Гьадина кӀоли бихьизабе, гьале гьаб жо бугин абизе кӀоли гьадин. Вот гьалаб тӀехь гӀадин. Гьала дун гӀадин цо вихьизе кӀолищ нилъеда гъоб? КӀоларо гуро гъоб. Кин лъалеб нилъеда гъоб? Уже гъо чи слабый лъугьуна, эмма Аллагьун унтайин абуна нилъеца. Вахъун тӀадго векерула гъо, вагъула ва гьале здоровый чи вугин абула. Гьаб здоровыйин абизеги, слабыйин абизеги. Кибха, где здоровье, где слабость? Бихьуларелъул гъоб. Гъолъул буго признак, гӀаламат буго гъоб. Гьале гьагъадин кинабниги жо Аллагьу гӀазза ва жаллас гьабун буго нилъее халкъалъе гӀаламатлъун, признаклъун Аллагь вукӀин лъаялъе. БичӀчӀана гури. ГӀакъул буго чиясе, гӀакъул буго чиясе. ГӀакъул чиясе, цинги гъуса щиб бихьизабуни гъов, гъусе батӀалъи букӀунар, гъов вукӀун гӀантав чи. ГӀантав чи вуго таклиф нахъе босарав чи. كلما تصور في الوهم أو حواه الفهم فإنه بخلافه. Гьанже нилъеда Аллагь, гъотӀо цебеги бицана нилъеца, гьадинав чидай вуго, гьадинав жодай вугин абун нилъер ботӀролъе пикру бачӀанани вдруг, гьединав Аллагь гьечӀо, гьелъул гӀаксалда вуго. БичӀчӀана гури. Гъодинал ракӀал бачӀа-бачӀа лагълъи гьабизе бегьуларо. Жакъа щетӀабазе лагълъи гьабулел гӀадамал руго. ЩетӀабазе. ГарантичӀого ретӀелги бахъун, цо къо буго гъол щетӀаб лагълъи гьабулел чагӀазул заман, бихьиналги руччабиги цадахъ данде ракӀарулел цо бакӀалде, цо мегӀер, два, гӀарабазда бехун. Аллагьас цӀуна, нилъер гьанисаб гьечӀо, алхӀамдулиллагь. Буго гӀарабазда бехун бакӀ. Цинги киналниги данде ракӀарулел, бихьиналги руччабиги гьалагъадин щетӀабаз боржулел чагӀиха. Гъузе лагълъи, щетӀаб лагълъи гьабулел чагӀи. Бахъулеб гарантичӀого ретӀел, кинабго жо. Бихьинасги цӀуясги, кинабго ретӀел бахъул, тӀаса бахъул буго. Гьебмаха байбихьул буго къаси жура гъуразе киналго цадахъ, щвадухъе. Гьанже гьагъаб сордоялъ ккараб лъимер, гъоб букӀун буго гъозул бищун хирияб лъимер. ЛъикӀаб жо бугищ гъоб? Гьеле гъол щетӀаб лагълъи гьабулел чагӀазул гӀамал. Гъол риччан толел руго, гъол руго русал ругел, гъол росас инчӀел ясал гуро гъол руго, росас аралги инчӀел журан рукӀун бокьадухъе. Жодое бокьарас гӀаскӀур рукӀун руго, бихьинав цӀуяс гӀаскӀур цӀуяв, бихьинас гьагъадин журан рукӀун руго, хӀайванал гӀадин. Гьагъаб сордоялъ ккараб лъимер, гъоб букӀун буго бищун тӀадегӀанаб лъимерлъун. Гьеле гъоб жундуз лагълъи гьабиялъул бугеб цинги польза гурищ? Аллагьас гьединал халкъги руго. Доле Индиялда анани гӀакда лагълъи гьабулел халкъ буго. ГӀакдада тӀил кьабуларо доз, гӀака бегуман тӀаде бахъинабуларо доз. ГӀакай нагагь цо щиб гьабунал вачун жавин тӀамула мун. ГӀакда лагълъи гьабулел халкъ буго. МоцӀалъе лагълъи гьабулел, хъанчалъе лагълъи гьабулел, цинги цӀаду лагълъи гьабулел. Ираназул доба цебего букӀана, чамалиго соналъ авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавизегӀан бакараб цӀа ссунареб чамалиго соналъ, авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьавураб соналъ хамадатин нар, ссана гъоб цӀа. Аллагьасе рецц буго, алхӀамдулиллагь, нилъ гъодинан иман бугел, адаб бугел, Аллагьасда божулеб гӀадамал нилъ гьариялдалъун. Какая заман шарус? إن شاء الله الرحمن. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Гьале гьаб гӀакъида буго гъоб агьлуялъул. Гьале гьадинаб битӀараб гӀакъидалъул агьлу буго Аллагьги вокьулев, Аллагьги рехсолев, агьлуллагь, Аллагьасул агьлуялъул гӀакъидат. ГӀемераб жо букӀуна бицунеги гьабулебги, нилъеда лъазе ккола гъоб, нилъ кӀалъазе кканиги, нилъеца поддержать гьабизе кканиги, нилъеца мекъи ругин абизе ккани, цин гъоб изучать гьабизе ккола. Гьале гьал гӀадамал руго гъол. ШаргӀас бахъараб жо азул батанани, цинги гъол мекъа рукӀинаха. ШаргӀас бахъараб жо гьабул батичӀин гъол ритӀарал рукӀина. РитӀарал чагӀигун цадахъ нилъги рукӀине ккола, ритӀарал чагӀазда хадурги нилъ рилълъине ккола. Аллагьас хӀакъаб жо хӀакъалъунги бихьун, гьелда нахъе рилълъинеги, батӀулаб батӀулаб жолъунги бихьун, гьелдаса рикӀкӀалъизеги Аллагьас нилъ хъван батаги. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا. سهل ويسر لنا.